mana sendalanan si perdemui kaling bubuta tampar malam. Iya, endame puang kami siguluk bebre, endame kampil kehamatan. Iya, makana kujange angkat kami. Apa ikam singalo kenca? Iya, kampilenda sadaban kami, dua ban kami sapna, kam karir ban takana ras sembuya ando ekak si perdemui kaling bubu kami tampar malam. Iya, ngobanci kami surut. Iya, surut kita anan sepemeren ras pengelon tukur si senina aku bakal tutup. Makana sadak kampilna 5 menda isapna kam karinga turkenca. Enggo angkat ku senina ngerana ku tengah-tengah jabu kaling bubuta suka tendel engkap pinem mergana senina ngerana kam karinga turkenca. Iya bagai kaling bubu kami enggo menda 4 angkat kami kampilel kamatan nenda esli sadanari bas kami ku jangkat kami. Iya. Ya. Iya, eman bandu kam menabur ginting. Erah keling bubu kami go ngelaken kampil kehamatan nadangi sengkep gelungan. Mama silih himpal dikurus kami turangku kami. Endero kami ku tengah-tengah jabundu ngedeskan karena isapan dikurus kampil kehamatan sekaligus kampil pemukaranan. Makana mama selimpal kampil inasin deskan kami membantu sada. Tapi liban kami isina isap dari kuras colok na 5. Bas kam kari singalolo mas tadi 2 dikurus kari bubusi perdemui kami tukun sembuyandu. Sada kari bas chicken, sada bas pernin, sada kari ku kali bubundu puang kami singalo perkebun kali atur kendu. Bagaimana kami 12 man bandu kam kali bu kami singalo lulu mas ikuti kuras sembuyak du kam si perdemui kami endaskan karena kampilnya dari perden. Belum limpak na lebih. Iya, dudukkan karena kampilena. Iya, bagenda. Mama silimpal nang kami paksenda. Ada gua lo kendo kampil di kurasi sa pena. Baik kata kami dekam karir bantakana. Isap-isap kam jekrina. Rasman belo kari je turangku mami kami ada kendo karena kampil. Iya, ini karena gamat enda engkap gamat Simpo Rian Syahputra Ginting Manik PKS. Bere-bere suka tendel. Bere-bere suka tendel. Bapak Nande Pendi Ginting Munte Porli. Iya, oidah kami. Nande Bapak Nanang Ginting Manik Porli. Itu tandu permen. Iya. Simupus almarhum Ahmad Husen, almarhumah Saini Kisaran. Si pejabu gensa Barden Ginting Manik Kutana Tegalrejo. Strip Marta Malam Beru Suka Tendel. Iya. Serina Ngerana Edi Ginting Suka Porli. Iya. Serina Kubaka Tutup Hendra Ginting Manik Titi Mangga. Iya. Anak berutua Bahtiar Kacaribu Kendit Dapur ya. Iya. Anak beru Singerana Gensa Menam Meliala Simpang Pante. Anak beru Menteri Suran Singarimbun Porli. Sengaman dapur. Iya. Pengulu Sopian. Tertinggal-tinggal ke kam arah anak beru Ginting Mergana. Bacakan kami ke karena gambar arah
tambar malam. Bagi peman bandu kam tambar malam bergana, apa kari si bacakan kami karena bertanggung jawab pas gamat enda, harapan kami tunjuk tangan kam. Enda sisera Reni Anggia Fitriana beru suka tendel bere-bere pelawi kutana suka berbakti. Iya. Bapak Nande Kadiman bangun kutana titi besi. Iya. Nande Bapa Ngalimin suka tendel kutana bandar tinggi. Iya. Simupus Muhammad Andreas Sukatendel Strip Isa Berupelawi Kutana suka berbakti. Iya. Senida Ngerana Sangkut Pinem Kutana Cinta Raja. Iya. Senida Kubaka Tutup Timbul Sukatendel Kutana Amandame. Ya. Anak berutua Nanda Ginting Kutana Batang Serangan. Wow. Iya. Anak beru Singrana Gersa Mbira Guru Kinayan Kutana Bandar Tinggi. Tunjuk tanda tua. Iya. Anak beru Menteri Kelelong Sinulingga Kutana Sei Pasir. Penghulu Irnawati beru Kembaran Kutana suka berbakti. Kami wakillah. Kena kali buku kami, Jedan kena deba, arakan permainan dah. Arah pudine kena deba, masa arena kena kirina, belum kau nanti yang kedua. Arah pudi kena kirina, tenterem, ah. Iya, terus. Turangku kami jangan kami turangku.
Bujur. Gondang. Nuan kan pukabas pusuku tawa empetkenlah tawa aduh ibas campur ilu kumambu ibas campur ilu kumambu pese suratku tadi kan itinggu adi kini ya pilihan ersada min ari ersada min arindu totoku kampi ulah pagi di tengah kesirahnya terlegilah ia seninanku bagi perkelan batang dagingku kunelah saune kan terbuat mampet berpelmet layang-layang ije pagi iting itu muli
Makanggoy tahandu lanai kelaku ngasuh sirang raskena dahar due minate kurusur mama ginti kerinang goman bandu kesah kue naringin jatading basaku berbahan jadi naateku sayang kelaku sayang aku man bandu kena kel ngencah ingatan pusuku sayang kelaku sayang aku man bandu kena kel ngencah ingatan pusuku mama iti talu aku ngotalu ulala samkandu ateku keleng man bandu kai penindu lawaku togan biar kelaku lanelit dalanku atan sayang kelaku sayang nangin man bandu kena kelengencah ingatan pusuku sayang nangindu sayang tuh nangindu kena kelengencah ingatan pusuku hatiku keleng man bandu morah hati kai penindu lawaku togan biar kalaku lanelit dalanku atan sayang kalaku sayang aku man bandu kena kelengencah ingatan pusuku sayang nangindu sayang tuh nangindu kena kelengencah ingatan pusuku ya bujur.
kepareng serba peku bentasi ngayaki kena sie nande biri la kepeatan enggo kepetan dainu harta wakaf terbunyikan gelu mesra tiba lagu mauli jana mentari sie ku sayangi la kepeatan enggo kedai hidup harta doni enggo mali nakan baskudi nimai bengkak adi harap ke lurung bas laut mate berke tertipu beatu nembah namukuku ate numakua lanai kepe derarapkeun lupakan kelaku manangin nindu busuk nande biri waka perpana enggo sempat garapi hatiku ngenang gundari tempat kendu lau penirangan dukan urusi mandu nalu-nalu ukurku raya ngasuh napati aku melupakan kena terbunyikan gelu mesra ibas lagu mauli jana mentari ye nande lawi la kepeatan harta doni enggo mali nakan baskudi nimai bengkau adi harapkeun lurung bas laut mate bergeut tertipu beatu nembah nampaku teh ate numakua lanai kepe derarapkeun
kaperpana engkau sempat garapi hatiku menang dari tempat kendung penirangan urusi mantu malu-malu suku yang asuh nampati aku melupa kena ujur. Bagi si natap dalam meratah keldube ketiban kegeluhan nande birindu sekaji lena adita terdauh nari adi dahari merutu sehenge serbuna ulah berban rupa belin surasurandu emir bangsa teku mesui Nina pusuku oh mama nangis sik-sik lebih mekatindas nu Apai terbagasan kindalan indu Lana yang bangsa si mantingkahan Tapi rasrara si manalangkan Bagai